obo khai naidi. Kuai borok bok songjak. Norok chata chakha. Hello ani YouTube family rok, bahai tongbai norok? Kha khaio kaham no tongbai na hinwi. Tabuk khai ani bwsai no kamo phunangwi rokha phung aisiri siri sakum sikamuk khikorok tanna bagwi hinkai. Ang tabuk khai tini hinkai sikamuk ni recipe phunuknai ta norok no, aboni bagwi se chikon sa vlog wngnai tini. Ingko sikamuk songmani vlog wngnai tei tamo tamo khainai norok no share khainai, hinkhe sikamuk bahai bahai khe song ang tini alada style khe song tongo, norok kisa nai tongdi, nai chajagwi tongkha hwnkhe ba kisa like khaidi tei share khai rwdi nokni dol rokno, nokni poribar rokno share khai rwdi, aswkno request norokno. Hinkhe tabuk berama kisa rwkha piyaj tei kunu rwya, mosor sutwi hai rok rwkha ta, hinkhe ahai kheno songsinai, hinkhe nai tongdi ang songmani last jora twi. Mosor kotor ang khe chakrwk rokno. Kwtal se ma rwsio, wngkha o mosola oroni khai kwrwikha. Hwnkhe yang khai gudok boksai rwjak, yang khai sikamuk. Mui bwtwi kutuk kha, yang bo kutuk kha. Tamo munna simi baki. O wngkha bai sikamugo rwna hinwi banta narwkmani hoi se thangkha. Tokphano rwi rwnai. Mairung bura rwgana. Mairung bura kisa rwgwi. Banta rwsini ta. Komui nai de. Munkha. Yang ni muya kho. Gudok bwtwi tongkho ta, bwtwi rankha khe tikhlainai. Ani bwsaini bagwi tiffin pack khai rwgana, mui rohornani bono batio dai tongo, mui tikhlai kha khe kutung kutung no pack khai rohorchinai. Tamo khe mai mitung tongna twi oro mai di boro chana phuru hwnkhe bwtwi khe rwya, bwtwi narwgwi tonnai. Bwtwi kwsar bai o bike o khachikha hwnkhe aboni bagwi se. Hwnkhe khulogwi rohor ta. Mai chagana tabuk, obo khai sikamuk onduru songjak, hwnkhe obo khai gudok alu bai lubiya gudok, hwnkhe obo khai gangala bai kwran khai mukhumu berma bwtwi, hwnkhe obo khai naidi kuai borok bok songjak, norok chata chakha kuai borok bok, hai obo tini ang first time chanai. Norok nai tongwi do. Kuai borok bok chagana ang tabuk. Tini mui joto kothok kothok. Sikamuk thok kha, o kuai bugli bo thok kha. Hingkai gudok bo thok kha, hingkai o gangala mui bo thok kha. Joto mui thok kha tini ni mui. Mai chabai kha. Ordek mai chabai kha. Mai chabai kha. Tabuk hingkai bukhuk rok yok bai suka pura sikamuk chamani. Hingkai tabuk hingkai kam tong kho ani. Mairung choknani mairung bailing rok ingko rok tikhlai bai kha iko. Hingkai mairung chokgana. Hingkai norok nai tongdi choya karwi video no busuk jora twi thanai busuk jora twi ang norok no sarik jora twi share khainai tophano, norok kisa nai tongdi do tabuk sarigo tamo khainai tabuk tamo khainai joto share khai tongnai. Mai chalam bangmani, pura mai chalam bangma tong. Aswk khe mai chalam kwbang, naigidi. Iko mai chalam mamang mai chalam, oboni bagwi ekdom kosto songnani, ekdom. Aino kisano chokgwi wngkha sinai, chokliya ta. Mai chalam bangmani chokbailiya. Iko suksi choksio. Oro thungnai masa phai tong hai kha iko. Ebo tamo sincha si. Tai chokliya. Osungno. Konde. Mai chalam pura bango. Ordek mai chalam sakha, ordek saya bade chanai. Chwng niji se chanai bwla mai chalam tong phano chai mano. Kaisa kainwi mai chalam saibaiya ta. Satung tungnani suru wngsaka hinkhe tabuk kisa lokolai tongo. Naigidi ani bwsajwk bai ang hao lutuklai tongo, haino kobong beralaiwi paka lutuklai tongo, chatai benjak kisa chikon te khaiwi. Orono lutuklai tongo, onek tungo, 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 mairung rok chokbai kisa rest khaikha, bono muthukha, abo thuwi bwchakha, thuwi bwchaise tabuk, tabuk khai duniya manwi chabaikha. Naidi ani sak saka o, ayo, mayo, taka de ani basago. Ahai khe tonglaijago, nok dogar khai se ma tono bo beraio, betala beraio, aboni bagwi. Ini nogo tongkha ahai ta iko, bisnani manwi joto khalai bai ses. But wng thangkha ani bwsa naigidi but mwkhang lagungjak. Oh ma, but. Ang kirikha, ang kirikha. Naigidi khatni ri rok joto tikhalai bai ses chataio. Kolom hinwi ang khe oro lokol tongkha, bo khai je thwngna bagwi se bisnani ri naigidi khatno khukalai bai. Ang tabuk phalwi tongo, khatno poriskar khai. Bo chatai rok joto khulugwi paikha, tolani joto manwi rok joto tusok pusok joto khulugwi ses khai parkha. Hwnkhe tabuk ang sap khai tongo, bo khai ahai khe lokol tongo naidi. Tamo sai paijanai o bwsano nogo dogar berwi tongkhe ba ahai ta. Hadwrwi bangkha naidi. Uskango poriskar khai rijak taisa tini. Boroni aswk moila phai sido chini nogo khai. Noksi chikon teke najak ang bisna rok phalna hinwi. Chikon teke khai najak ta. Ang phalbai gana joto. Ben bai kha poriskar. Kuthur muthur wngo.